chikiro tokoira nkobuneka na echae, nkogenda gochia gopima namanya koreta ebikiro ebisini. Amatuko amange amagega nigo abaremi b'ekemeri gi'echae babeire bakogokera eng'eria y'okwama kwabo. Ase entunda eye iga nigo bakeirie ogosemeria gw'okonyora eng'eria engiya eyio yabairire barabwo gokeyia omokia obo. Inche ase amarieta ankorokwa Joyce Murima, igo onde omoremi korwa Nyakoe, omoremi bw'echae. Lakini rende bono, echae eye twarabeire tokonyia amatuko amange, nanyiaire amatuko amange, lakini ase yaikeire bono iga, yatoreteire hasara, ekiagera igo togochi go tokoiraaa echae oko omoremi okoa echae enyinge gokoira, kwanyora ogopima chikiro chirenga. Bono tosinywe naki, erati eye ere ero iga esibire. Ase amarieta aa nkorokwa Florence Kwamboka Omari, omoremi korwa Nyakoe, Tero ten, Echae konya ngotokonya yarenge sana korwa kare, twapima chikiro twasameria abana esukuru buya sana, lakini bono yaikire engaki, chikiro echi ba ba togotora echae enyinge enyinge gwapima chikiro chinke. Magega y'okorenterwa chiratiri ching'ao chi'okorenga oborito bw'echae, nigo bono abaremi abaiga bono barorekanire koa okoboko chimashini gose chiratiri chiria chinkoro. Ase amarieta ane nkorokwa Veronica Kioma Ogaye. omoremi o Nyakoe Tea Factory. Obomaene ekero tware gopima amanywa eratiri eye. Chiria chi'amanywa chi'amagega, nigo bono naende bono nkomochia korora ng'a ko chiarenge chingiya, ekiagera togasemeria ng'a eye yachire bono ng'a nere ekombiuta, lakini bono nere ekare enyibi mono. Gokwana korwa ase eward ya Bogeka, ebunge ya Kitutu Chache South, gati y'abaremi aba iga nigo batugutire ogosemeria. Batageti moremi oborie ekeene ng'aki Inki gekogera narete echae enyinge, ng'a lakini bono nampimire chirati chiche yaani chikiro chinke. Bono echi kogenderera iga nabo toraamue onye echae yaito togore, gose rende chikarani chichenchigwe. Chikarani echire chintindi, mpaka okorora ng'a nachi torigete tari intwe tobarigete. Omoerio oye nigo batebire ng'a ogosemeria kwabo okonene ngochia ase eserekari erio kobarwanerera na koenekia ng'a chimashini chinyia gose chiratiri Echiira chikoenana chibe echi'ekeene, erio mbabasa koba bakounererigwa. Eserekari chiratiri echio chiatebire ekorete, chirochio nabo toratware okwegena nachio ne chiratiri echio ase esauri, ntomanyete ng'a bono eserekari nere egotorinda. Bono echi chia bono togopimera echibungire, naende igo tokoboria eserekari iga, na obomaene buna bago buna bagochi gotochiretera mbachibunge nabarabwo, gose bagotoretera egento kere genuine. Chando nero bono enga buna etokorageria abanto intwe tochandegete, togokora egasi y'amagoko tochandegete. Korwa iga ase ebunge ya Kitutu Chache South ekaunti ya Kisii, eria nigo nkorokwa Dipon Asanya.